banta kerina kekelengen kami i bas paksa enda pe, alu dem kejuah-juahen ras semangat lako banci ngerenungken Kata Dibata, banci denga sialoken kesempaten si ibereken Dibata man banta kerina. Jadi, i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas wari Minggu enda, tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata enda nemani ras ngiringi perjalanan kegeluhenta kerina. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa si dem alu kekelengen, ijinken kami nuriken KataNdu, Tuhan, gelah arah KataNdu enda kami kerina anak-anakNdu ndatken pemeteh si mbaru, semangat, bage pe pencerahen si mehuli si banci ialoken kami i bas Kam nari. Pengasup kami nuriken kebenaren KataNdu. I bas Kristus kami erpengendes man baNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken Roma pasal 10 ayat 1 seh ku bas ayat 4, iogeken kami Kata enda man banta kerina. O senina-seninangku, i bas pusuh peratenku ngarap kal aku, gelah ikelini Dibata min bangsaku kalak Israel. Ertoto pe aku man Dibata guna si e. Pang aku ngatakenca maka kalak Israel e tuhu-tuhu tutus erdibata. Tapi ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo. La ia nggit mperdiateken kuga Dibata ngerembakken manusia kempak dirina. Iusahakenna erbahan kebenarenna jine, seh maka la ia nggit takluk man kebenaren Dibata. Sebab Kristus e me penggenapen Undang-undang, seh maka kerina kalak si tek man baNa rembak ras Dibata. Cibarendam sebagai renungen Kata Dibata si menjadi perenungen i bas kita ngikuti ibadah wari Minggu i bas paksa enda. Salam mejuah-juah, selamat wari Minggu man bandu kam kerina kekelengen kami. Tema si ipeseh man banta i bas wari Minggu enda emkapen Dibata ngerembakken manusia kempak dirina. Kita nggeluh i bas doni enda, sada hal si la banci silupaken emkapen belajar seumur hidup. Jadi ula kari siakap erlajar ngoge kita, e ikataken erlajar. Tapi pelajaran kegeluhen bukan hanya ketika kita membaca, tapi i bas kita megermet, i bas kita nggit megiken, i bas kita nggit mpepayosa, i bas kita ncidahken i bas perbahanen kegeluhen. Enda pe salah sada bagin i bas kita erlajar, mpekena-kena kegeluhenta. E maka i bas kita mpekena kegeluhenta enda gelah reh payona, terlebih-lebih i adep-adepen Dibata, perlu kal kita rusur koreksi diri, perlu kal kita mpeteruk ukur, gelah banci i bas kegeluhenta enda la banci kiniganjangen ukur e erbahanca kita enggo menganggap kita enggo cukup sempurna i bas kai pe. Tapi justru ketika kita paham diri kita ini memiliki kekurangan ras keterbatasan, kita perlu i bas paksa, i bas situasi si guapana pe, lako banci dikendalikan kegeluhenta, gelah payo pendalinenkenta, terlebih-lebih i bas kita nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata e, perlu kita ipersingeti. Perlu kal kita enda ibabai alu kuasa Dibata. Gelah kita dikendalikan oleh kuasa Tuhan, bukan dikendalikan oleh kuasa si lit bas doni enda. Tapi guna banci sada persinget, membandingkan apa yang sudah terjadi untuk dapat kita memberikan komitmen apai nge si man ikuten i bas kegeluhen enda, tentu mari alu payo sipergermetken pesan-pesan si ipeseh arah Kata Dibata, khususna i bas Roma pasal 10 ayat 1 seh 4, si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sada hal si idah i jenda, Paulus. Uga ia nuriken isi pusuhna, pengharapenna man Dibata, ras kai si ilakokenna, teridah kal i bas perikopta enda. Paulus mpeseh alu pusuh peraten si mbages. Paulus erpengarapen man Dibata. Paulus enda ersura-sura gelah tetap min ikelengi Dibata. Bahkan di dalam doanya, meminta kepada Tuhan gelah banci min ikelengi Dibata lalap bangsa Israel e. Sebab i tengah-tengah kegeluhen bangsa enda, melala ka nge enda pengajar-pengajar sesat dan menyesatkan kehidupan bangsa Israel. Seh maka arah pengajar-pengajar sesat enda, ate Paulus min didudukkan kembali pada posisi yang sebenarnya, uga kin enda kegeluhen si payo, rikutken uga bangsa enda ncidahken kebenaren e labo menurut kebenaren si kin menurut manusia itu sudah benar, tapi menurut Dibata langa tentu e benar. Tapi memposisiken kebenaren Dibata e jadi sada pelajaren si harus iikutken bangsa enda. Enda me si idah Paulus maka bage seksekna ia mindo man Tuhan. Jadi kerina pergumulen si idahna i tengah-tengah perpulungen e, terlebih-lebih i bas kerina kecibal kegeluhen bangsa Israel e, dengan doa harapan, dengan usaha yang bisa dia lakukan bersama Tuhan untuk memulihkan kembali kegeluhen kebenaren e, si jadi man ikutenken bangsa Israel, gelah kebenaren e bukan kebenaran yang bersumber dari kebenaran manusia, tapi kebenaran si rehna i bas Dibata nari, si man ikutenken bangsa enda. Engkai maka enda jadi sada perayaken Paulus man bangsa enda? Erkite-kiteken Paulus pe melihat dan mengetahui bahwa kalak Israel e tutus kal nge ia erdibata. Tutus ndalanken kerina kegiaten-kegiaten peribadahen. Tapi ketutusenna enda palasna emkapen pemeteh si la payo. Enda me si idah Paulus. Jadi ketutusen e harus dikembaliken ku bas pemeteh si payo kerna Dibata. Jadi i bas si enda me sada pergumulen i bas diri Paulus. Dia bergumul terhadap masalah yang ada dalam kehidupan bangsa Tuhan. Uga maka bangsa enda pemeteh si payo e banci ialokenna i bas kekelengen Dibata si mbereken kesempaten ras pengajaren-pengajaren si ialoken bangsa enda banci erguna i bas kegeluhen bangsana. Sebab kai si ilakoken bangsa Israel si idah dari pengajaren si lit i bas kegeluhenna, Paulus i jenda ngidah bahwa i bas ia mperdiateken kecibal kegeluhen bangsana. Kerina kegeluhen bangsa enda la mperdiateken kebenaren Dibata. La ia ngaloken uga Dibata ngerembakken manusia e kempak dirina. Mereka tidak paham bagaimana Tuhan ngerembakken manusia kempak dirina. Enda me si terjadi. Jadi enda perlu enda ilumbaken, perlu ipeseh, perlu dipertegas dan diarahkan menuju kebenaran. Enda mungkin banci siidah i bas ayat 3, bahwa kebenarenna idalankenna. Manusia e ndalanken kebenarenna, bukan menjalankan kebenaran Tuhan. Jadi adi kebenarenta akapndu si dalinken, pasti kebenaren Dibata e la enda teridah i bas dirita. Sebab la siidah i je uga cara Tuhan merakit, merancang, mbabai, nikapken, berkehendak dalam kehidupan manusia, la teridah erkite-kiteken kebenarenta ndai si erkuasa. E maka i jenda tentuna uga bangsa enda la nggit takluk kepada kebenaran Tuhan, enda jadi sada pemabai man bangsa enda, gelah kembali diarahkan gelah bangsa enda takluk kepada kebenaran Tuhan. Sebab arah Yesus Kristus bagi si kataken i bas ayat 4, janji penggenapan akan undang-undang e kerina ada di dalam diri Yesus Kristus. Jadi labo undang-undang bagi si iajarken kalak Parisi, dalanken undang-undang tapi tidak hidup dalam kebenaran Tuhan. E maka i bas kata enda, tentuna arah kata Dibata i bas kitab Roma pasal 10. Memahami bagaimana janji penggenapan yang diberikan oleh Tuhan melalui Yesus Kristus. Sebab arah Yesus me jalan satu-satunya sebagai jalan juru damai si ialoken kita gelah rembak kita ras Dibata melalui Yesus Kristus. Yohanes 14 ayat 6. La lit dalan si deban selain arah Yesus Kristus. E maka uga kin pentingna kita ngerembakken diri kempak Dibata? Tentuna bagi kata tema ndai, seh kal malemna kegeluhen enda adi kita rembak ras Dibata. Enda mungkin banci siidah i bas Masmur 105 ayat 1 seh 6. Pemasmur enda nurikensa rembak ras Dibata e maba kemalemen ate. Pemasmur nurikensa bahwa adi rembak ras Dibata e maba keriahen ukur. E maka ersura-sura pemasmur ermomo ngajuk kerina manusia gelah rembak ras Dibata. Pengalamen pemasmur enda i bas ia ngenanami keleng ate Dibata e, reh teremna min kalak nggejapkensa uga si enggo nanamina i bas ia ngalami i bas kegeluhenna keleng ate Dibata si nemani ia. E maka kita tentuna pe i bas kegeluhenta, perlu kal kita ngenanami keleng ate Dibata e. Dalam segala perkara dan persoalan dan kinata kegeluhenta, bahkan i bas kerina paksa-paksa kegeluhenta, uga Dibata si berinisiatif ngerembakken manusia kempak dirina. Artina, usaha apapun yang kita lakukan seperti pemahamen i bas perikop Roma pasal 10 enda ndai, labo lit kengasupenta lako banci usaha yang kita lakukan gelah banci arah pemeteh ras kengasupenta kita rembak ras Dibata, tapi justru Dibata nge ngerembakken manusia kempak dirina. Ada perbuatan Tuhan yang ajaib, yang luar biasa si ialoken kita, guna kita irembakken kempak dirina. Bage pengalamen pemasmur i bas kitab Masmur 105 ayat 1 seh ku bas 6. Bage ka pe adi sioge Masmur 143 ayat 10. Uga pertoton pemasmur man Dibata, gelah katawari paksa pe ibereken Dibata man bana sada pengertin si mbages nandangi kebenaren Dibata i bas kegeluhenna. Enda me si jadi perayakenna nggeluh. Tentuna kita pe bagi pengajuk Masmur 105 ndai. Adi bage malemna ras riahna nggeluh ras Dibata, adi bage senangna i bas kita ngaloken kekelengen Dibata, perlu nge tetap jadi sada pertoton pemindonta man Tuhan, gelah iajari kita enda. Perayakenta nggeluh la terjeng doni enda ngenca. Tapi satu hal yang penting si jadi perayakenta e mekapen, uga makana kita enda kerina nggeluh i bas kebenaren Dibata. Perayakenta enda kerina uga maka sigejapken nggeluh i bas keleng ate Dibata. Alu bage arah pemahamenta, pengertinta, kita menghargai ras si kin enda si aminken i bas kegeluhenta, cara Dibata ngerembakken manusia kempak dirina adalah sada perkuah ate anugerah yang terbesar yang akan kita terima dalam hidup kita. Selamat mengikuti kebaktin Minggu i bas wari si sendah. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan arah kata enda. Peangkaken tetap alu mbages kata enda man kami, gelah jadi sada perayaken man kami, i bas kami nggeluh i adep-adepenNdu, bage pe i bas kami nerusken kegeluhen kami i bas paksa enda ras seterusna. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto man baNdu. Amen.